Oynatmaya az kaldı, doktorum nerede? Bir güzel kız yüzünden çıldıracağım. Evet, eğleniyor muyuz? O zaman 3, 2, 1, oyun. Ceyda'nın Asman'la ilgili harika fikirleri varmış da onları paylaşmak. Oynatmaya az kaldı, doktorum nerede? Bir güzel kız yüzünden 3, çıldıracağım. 2, 1, oyun. Oynatmaya az kaldı. Ceyda'nın Asman'la ilgili harika fikirleri varmış da. Canıma çok güzel bir hediye almıştım da onu getirdim. Biraz daha geçsin, biraz daha geçsin. Böyle olmaz hocam mesela. Ah! Adam benim bacağıma sıkıyor. Herkes gülüyor. Dur canın geçişinden. Dur, canın geçişine bak. Bravo. Sağlam üfle. Ver gölgesini. Devam. Ceyda'nın Asman'la ilgili harika fikirleri. Evlilik model. Üç, iki, bir. Beğendiniz mi? Altın. Bayılırım. Nasıl biliyor musun? Evlilik model. Bir güzel kız yüzünden çıldıracağım. Oynatmaya az kaldı, doktorum. Evet, eğleniyor muyuz? Evet, eğleniyor muyuz? O zaman 3, 2, 1, oyun. Ceyda'nın Asman'la ilgili harika fikirleri varmış da onları paylaşmak. Oynatmaya az kaldı, doktorum nerede? Bir güzel kız yüzünden 3, çıldıracağım. 2, 1, oyun. Oynatmaya az kaldı. Ceyda'nın Asman'la ilgili harika fikirleri varmış da. Canıma çok güzel bir hediye almıştım da onu getirdim. 3, 2, 1. Doktorum nerede? Bir güzel kız yüzünden çıldıracağım. 3, 2, 1. Devam. Değilim yavaş dinleyen siz derseniz hep yavaş söylesen anlayacakmış gibi konuşuyor şuna baksana kek altına bes al sana test 2 kere 2 ceza eder net belki ikiminizi de bir bardak bile dolmaz öğrenebildin mi velet rap hareket cepten bunu bildiğim bunu hazmedemiyorum Olay size geliyor.